Rokno allow rikho, hiye kendro sorkarno chwng sailai mase, bo strike khemale kuno jatini birodhi ya, kuno dhormoni birodhi ya, chwngno jotto Tiprabasi sing sing khe chang chang khe chwng tonglaimani no panda se, ekmatro chwng Government of India bai chini odhikar, chini right to write the exam in Roman script, that is the motto of today's strike. Abo pandao tini police prosason as well as the picketers, abo jotono santi khe peacefully khe tini ni program no success khe panda ang kabo. Himba tini demand se successful tini tini borok Government of India chwngno permission grant khe chwng bo 2005 ni jora 2025 jora bo soknai bo chwng siya. Abo pano jara tini Tiprasa hiye muya chanai, chakui chanai, bermai chanai, gurok chanai jotono Tripura jani tini Tiprasa hiye nijeno sak sak kosika twi khe nokni samono yak nungwi bai bono bo jagao phaini thung ang tini bo mai khorang na tongnai bo ang kabo. Borokni simi tei khe ang clear khe thu. Borok Reang, Bru, Jamatia, Koloi, Chakma khao khao man joya. Reang bo ekoi Bru no, Bru bo Reang no. Chwng Bru rok, chwng dirgho bosor Bru ni chwng jemon chini bisingo sinijao. Himba sorkari babe chwngno recognize khe bo chwngno Reang se. Ami chwng joto Reang se. Bono twiye tini social media o keha tini kok bo tini ang sio. Tini ang khajani takhuk bukhuk tini ro joto phainai rokno. Abo chikon chikon manwi rokno chwng salaiye. Keha bo kha ta pheledi. Takhuk rok phuru tini o Reang chwng tongkha bo chwng bachi tongmaya. Jamatia wng pho bachi tongmaya, Debbarma wng pho bachi tongmaya, joto 19 19 dopha chwng ekota mangnai, tini o yasi thai bakao, o yasi bara ni ang kaisa rikhe ang dajaro maino, samre khaimano maya, ami joto o bara chikon kwlawla sise, chwng Kaitor samo o panda chini bisio, joto dopha 19 dopha mile se chwng ma tonglainai takhuk bukhuk, ami tini bo chobano chini bugra rok chini CM rok phainai, success khe panda ang kabo. Keha no bo tini no medical o emergency phainai rok tongkhe no aboni gari di, police prosason nungkhe phainai rok khe gari di, ro kuno hangama khainai kwrwi, peacefully chini protest ma khainai, chini demand joto di maya ha, bini ha saka o, bini bwsa aeroplane bai biye tongkhe, chwngbo riksa gari doroi kaiye, choba khainai chwng sumanai nangnai. Thik, thik, thik. Abono panda abono chwngbo, yeki, chini mani tongthaino Roman script bai chwngno swijakmani satrorokno allow rikho, hiye kendro sorkarno chwng sailai mase, bo strike khemale kuno jatini birodhi ya, kuno dhormoni birodhi ya, chwngno joto Tiprabasi sing sing khe chang chang khe chwng tonglaimani no panda se, ekmatro chwng Government of India bai chini odhikar, chini right to write the exam in Roman script, that is the motto of today's strike. Abo pandao tini police prosason as well as the picketers, ang jotono santi khe peacefully khe tini ni program no success khe panda ang kabo. Maya, ami joto o bara chikon kwlawla sise, chwngno Kaitor snamo o panda chini bisio. Joto dopha 19 dopha mile se chwng ma tonglainai takhuk bukhuk, ami tini bo chobano chini bugra rok chini CM rok phainai, success khe panda ang kabo. Keha no bo tini no medical o emergency phainai rok tongkhe no aboni gari di, police prosason nungkhe phainai rok khe bo gari di, ro kuno hangama khainai kwrwi, peacefully chini protest ma khainai, chini demand rok di maya ha, bini ha saka o, bini bwsa aeroplane bai biye tongkhe, chwngbo riksa gari doroi kaiye, choba khaimani chwng sumanai nangnai. Abono panda takhuk bukhuk abono chwngbo, yeki 5 tarik, chini party 3 bosor kamani sal palo ang ma sao. Even Sri Krishna se Arjuna ma dageo. Nini bo kubui kubui, mai sani bo juddo no joy jukto khe panda o Arjun, nwng philong khai di hiya o. Jodi se nwng philong khaiya khe Krishna se ma samsi chwng samai abo Arjun no Krishna se ma sao. Aphuni sing sing Mahabharat jugo se mwtai rok tasuk dage tong khe borok no. Ami tini o nijini odhikar mai panda o. Kaham lama o le keha bo uklong si ta tongdi, bo kuno pap ni samung ya, illegal samung ya, bo chwng legally chwng constitutionally chwng fight khe tongo amo panda o. Takhuk bukhuk joto police no nukhe kriya o song ta thani. Tini to borok Bir Noatia tongo, chini Sobiram tongo, chini ro Rajkunjo, chini chairman song tong paio. Bo jaga o police prosason broni ain brok khe nai nai, abo brok hai bo no kriya o se wngphang tolor tong khe, ani kok khe bosi pura ton chaya thudi. Haiya da? Nao nijini kok pano, nijini odhikar no senna kirto hasi khe, 10 taka ni pura don cha thudi. Tamoni bai chwng yapai bari tongnai, tamoni bai chwng khilung bari tongnai. Nijini sak sakni maithaino chwng dabi kani siya hinkhe abo kwthangwi thwisi. Ami takhurok bono ang samchuo, joto, joto kok bahai khe chini bo warung para tongnai rok, bo ase pase joto para tongnai rok bo, bole Tipra Motha choba se hiye, CPM rok yak bai nongnai tongkha bo ekdom bul wngnai. Bole Tipra Mothani choba se hiye BJP khe tongnai bo yak ba tongkha bo bul wngnai. Bole Tipra Motha rokni dabi se hiye jodi se Congress khe tongnai yak bai tongkhe, abo chini bai bul wngnai takhurok phuru. Nini sapo BJP khenai bo Tiprasa se, CPM khe tongnai sapo Roman script bai ta suidi, no Bangla bai se ma suinai ba Devanagari bai se ma suinai je CPM sapo ma suinai, Congress ni sapo ma suinai, BJP khenai sapo ma suinai, Tipra Mothani sapo no se suiyale tine. Abo pandao bole overall Tiprasani odhikar chini kok wngmani kokno chwng Roman script bai nijini odhikar no sakang chwngno script bai swimani chini dabi sei. O panda chwng joto musiboni samono yak beraye, bo tobo phaiye juktan khe phaiye tong kabaio. Khakchang jotono chini party ayuk loto, Maharaj ayuk loto, TISF ayuk loto, chini dabi, dabi dabi no sokrungna so khakchang jotono sal kaham.